Voici mon petit chat qui joue avec mon pied. Et oh, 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 petit chat. Il est là, mon pied. Eh, non, j'ai pas envie de me lever maintenant. Il veut que je me lève. Eh, petit chat. Que t'es choupillé. Qui c'est la souris? Où elle est où la souris? Il a eu peur. Il a eu peur.